Saluton kai bonvenon al nova episodio. Hodiaŭ estas sufiĉe malfrue kai do mi tui turnu alla medito. Restu con ni, kun medito con ni. Danko. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro el gazeta articolo ki estemo estas la stilo de la tradukoj fare de Zamenhof. Gi estis publikigita en la jaro 1907 kai vi povas trovi gin en pagio 244. Via scias che la grande verchisto e chiui plisorgas pri la enhavo de sia i vercoi ol pri plena popularezzo de lia formo ofte besonas commentario in char ec membro de ilia propra nazio ne ciam bone tutte bone comprenas tiun au alian frason el ilia i vercoi tial ne miru che en miei traducoi della classica ivercoi vi trovos iu foie locon, chiu en la unua momento, shainus al vi ne tute clara. Se mi volus doni nur traduco in cun tute populara stilo, tiam mi devus a electi por traduco nur vercoin popularain. Bo, ciu in ne perfecte compreneblain au ne facile traducheblain frasoin, tutel geti au traduci in libere lau mio placio. Tia maniero de agado estus por mi tre opportuna cae postulus de mi multe malpida tempo ol mia nuna maniero de traduco chiu ofte devigas min longe mediti pritiu au alia esprimo au fraso. Sed, quancam la shaina valoro de miei traducoi tia multe pli grandigius ilia effettiva valoro multe malgrandigius char 1 mia letteratura consistus tiam nur el verco e malgravai 2 la traduco estus nefidindai kai donus malgiustan copion de la traducita verco 3 mia linguo ne ricigius kai ne disvolvigius care ciui ci vespere mia commento estas bon desiro. No, mi vere bon desiru che citiu el tiro estu legata ciam legata sen fine fare della traducistoi char se oni attente legus citium el tiron oni tui ec comprenus che multai debatoi cae disputoi estas tute bagatelai en esperantuio. Pli generale mi shatas multe la contraston inter la shaina valoro de ago cae la effettiva valoro de ago. Ni ciam devas meti, mi pensas, agon en perspectivo cae en pli granda contexto por compreni la effettivan valoron sen esti, ni diru, misvoigitai fare della shaina. Nu, jen cio por hodiaŭ, mi esperas che mia voce non estas tro laca, char estas ege malfrue. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.